Súla doch símid, tá fábhar beag agam le hírí oró. Tá mé géirí an spric míle síntiúsóir a bhaint amach, spric an tábhachtach dom sé seo. Le the hall, brú an knappa subscribe. Níl ann ach clitseáil amháin, ach tugann sé sppraga ól mhór dom leanúint RAIBH ag déanú fíorshaol. Go raibh míle maith agah. Caibidil a haun, turas isteach sa a naithnid, tús an turas. Dúr a smaoineamh ar orthaí meánaoiseacha aniu, feicimid a gúirsaí ar nintinne longa móra, CHAOI RÍOGA, agus longa lán dór. Ach tá an íreanna go thomláin difriúil. Ní raibh an cuid is mó duna daoine a longdul ar bord ag an amsin ar urlár éanad RÍOGA ná longa trádálaithe na ceannatóirí is saibhre san Eorp, ba aislingaí agus finscéalta iad sin. Is spéis lín rud éigin eile. Déan ag ná orthaí a cheol in náiríre ar an boltach, ar an murtúid, nó ar cástaí an Atlanti. Déan na níine nach raibh baint ar bí acu leis an mianlach, agus an t-aon rud a bhí ag fanacht arthú ná opair chrua, ocras agus eagla an bháis. Bhí níos mó i gceist le turas bhfarraige a thosú sa Mheán-Aois ná díreach athrú áite. Ba chéim isteach sa anat na dé, isteach sa spás nó rialaigh an duine. Thug an talamh muthú cobhsíochta, béidir nach ja. An áit a raibh an talamh ag críochnú, thosaigh an domhan de thuairte, lán de guaiseanna a bhí á gcíre ag na tine. Bhí is ag fiú na mairnéalaigh a bhí taithí acu nach ráthaigh aon lá ar mar fille. Ní raibh an longa nechaigh an náduine ar bord cosúil leis na héanad chompánaigh ó na saolaíochtaí. Sulla téimiid ar mar gan teran, ba bhall an buíochas a gabhalaat as 5,000 síntús. Mar a bhfuil tú ag síntú fós, clicáil ar an gnaipe síntú tíos. A bhuíochas leis seo, ní cailfí tú mo chéad óbhar eile. Bhuíochas a ríis agus bain siult as féachaint. Bhí an deich déan tas sáthithe le bulamh an garbhín, na níosc agus an alas. Scríomh na bord faoi na cosa agus sa láiricha bhí Francáid ag réit timpeall ón gcéad lá, a chréad an long mar a deach féin. An seo a chudal, a de agus a debrí tú. Gach rud in éon áit amháin, gan príomháideacht, gan chompord. Níor dhéanú na daoine a thocraigh ar an turas é i gcónaí de réir a dóile féin. Go minic, ba fermóirí bochta iad nach raibh aon rud acu chompánaigh a íoc, mar sin bhí ag larg tartála ar mér. Bhí siad freisin ina bríosúna, ina gúiseathe, agus óireanta ina múchailí ága a bhí ag teitag ó obair crua ar an bhéram, ag smaoineamh go dórfach sé saoirse dóibh. Go tuppa fuairsiad amach go raibh blas na salan, na pian agus an eagla ar an tíirse sin. Ní raibh áit ar an long do bhringlóidí, ní raibh an ach an seo agus inis. Píse spás fliuch ar an deich, arán seán mar cloch, agus tascanna a déadach na fága fórsaí a bhaint as an chorp. Gach turas bhí sé bunaithe ar an dáchas go néirú leis nóir seo, go dtiuchcadh an lás go calafart, go seachnó na stormacha, go dtiuchcadh siad ar ais. Ach faoi an dáchas sin, bhí rud éigin níos mó. An tuiscint go bheith do gach lá ar mér a bheith ar an gceann dearannach. Sa scanán seo, in seomid faoi sin. Ní faoi longa orga ríthe na Fránsa, ní faoi longa móra na Spáine, ach faoi longa gná a bhí cosúil le sráidbhailte glúisteacha ag snámh ar na tunta. Faoi na salachar, faoi na núine a bhí ina gcónaí ann, faoi na galar agus eagla, ach freisin faoi cuimsiú áideachta, faoi éideis, faoi amhrán agus finscéalta, mar is iad sin a cruaigh an pictiúr fíor de héal meánaoiseach ar mér. Caibidil a dó, longa na chorpa meánaoiseach, ón boltach go dtí an Atlantach. Bhí an árap meánaoiseach beo le huisce, bhí amhnacha, locha agus fharraige ina móra, a ceangal caracha agus stáit, nuair a bhí na báithre talún contortach, lábach agus lán de robalathe. Ach ní raibh na longa a cheol ar na huiscí sin ibriche na gcuairteanna saibhre. Ba aonad simplí, garbh iad an cuid is mó díobh a raibh aon tosca amháin acu. Díine agus airí a iompar ó calafart amháin go ceann eile má bhí an tág orthú.
An túisceart, an boltach agus an méar túi, bhí longa hansa, cógaí leathan agus trom, tágtha as bord tiúa, a bhí dearta chun an erid lasta agus ab féideara iompar. Á bhachar, bhí siad cosúil le boscaí amad ag snámh na tonta. Bhí an neart ina gcumas iompar, ach bhí an náiliocht cilte is súla na níine a chaith seachtaí orthu. Ní raibh compord nó spás acu chun sosa, ba iad siad siúd a bhí ag iompar bia, agus hí na daoine bord ach breisiú leis an last. An Atlantach agus cáistí na Bhrainse, na Spáine nó na Portingéile, úsáide éanaid níos cuil a bhí ar dúnach do tunta an agéin. Bhí siad níos taprúla ach freisin níos fialtach, mar a sé an tagéin an boltach neamhthúbnach, ach cumacht a déitach long a bhrise I gceann ihe. An áit a bhéitach sé a bheith gan teran dás an saolíocht freisin. Chreid daoine go raibh airachtaí san agéin, go raibh na bis ag lurcáil taobh míad an spéir, agus nach raibh dia I gcónaí ag breathnú go cinnealte na daoine alón dul chomh fada sin. An deisceart, an mhór bheal mhara, cheol longa go thomláin difriúil, cuil, go minic ní hábháin le seolta, ach freisin le rátha. Bhí siad níos tapúla, ach bhí níos mó iarachtaí dána ag tastáil uathu. An seo, bhí an airge lán de trádálaithe, de bhuadach agus de chógaí. Ba iscí na meáin mhara, ba minice a tharla acran, fola faoi airí agus sclábhathe. Bhí longa ag gach réigiún den Eorp, ach bhí gné amháin I gcitsin acu. Bhí siad lochalach I leith na bhfarraige. Níor thug bord, garbhín agus rópaí éon ráiteocht. Déitoch éon long, beag beann a croch agus a bhéid, a bheith ina thuama de gach crú I gceann nóméid. Ach ní raibh éon difriocht ag mairnéalaigh, an raibh sé urlár cogaí ó Lübeck nó bhád ag seála ó Barcelona. Gach turas bolla solan agus báis. Gach ceann acu bhí an blas céine, arán sean, isce millte agus eagla ribh storm. Agus bhí gach long ina áit a raibh an teran idir an saol agus an bás níos tunnaí ná an rópa a bhí á chaitheamh timpeall na seolta gach lá. Dá bhrí sin, nuair a éicimid léirscáil na herpa meánaoiseacha niu, ní mór dún cuimhnamh nach raibh an airge ach bóthar trádála agus cuachta. Bhí si freisin ina spás de úlingt agus ina hástáil martanas dóibh siúd nach raibh rud be acu ach neart a lábha féin. Is iad sin a crutaigh fíor aid na hápamara. Ní ríthe, ní ceannata ach mairnéalaigh. Bachta, salach agus dearmata. Caibidal a trí. Cé a bhí na mairnéalaigh? Fémóirí, príosúnaigh agus Jonata. Bhí crúna na long Mheán-Aoiseach cóhéagsú leis an árap féin, ach bhí rud amháin ag cuitin acu. Ní raibh aon duine acu fíor hábháilte nó tábhachtach. I raibh siad ina ridarí, a scríbhadh a nananacha I gcomharsaí, ná ina gceannata ina seabhar trádáil. Bhí na mairnéalaigh ina gúlra ciún den stair, mas de gríne ionatnid a raibh a saol agus a más neamhthúmúil do duine bith ach iad féin. Ba mhinic a tháinig fémóirí bord. Bhí shráid bhailte lán de gríne a raibh deacracht acu deire a chur leis. Dóibh bhí an airge nó deis chun éalú ón bochtanacht nó pianós, nuair nach raibh airgid ag duine chun fíoch íoc. Déitach únéir talún nó tíorna áitiúil an bochta ananú agus a chur ag obair long. In ionad cánach, thug sé a neart agus a héal. Tháinig an féarmór sin a tágadh an borc bord go toban, áit nóir thug sé rópaí seolta ná tonta. D'fhoghlaim sé an eitilt agus déitach éon bhotún a héal nó a cóghlacata a costas. Cuda príosúnaigh longa freisin. Tháinig cúsathe, godaí agus fiú de bhín ó adam na talún mur, mar bhí luach a saol ann. Déitach siad rópaí a haringt, isce a fompáil, ráíocht go dtí go ditfidís. Talamh bhí siad gan úsáid agus cosasacht don údarás. Mur, linne iad ina lucht siar. Dóibh siúd go leor,
bhí an long ina phríosún gan bara, agus na ballaí an agéin nach raibh féidir a trasnú. Bhí Jonathan ann freisin, buacailí óga a cúla scéalta faoi achtra agus saibhreas. Bhí caiféanna calla lán de scéalta faoi ór a tugad ó thiarta I bhfad agéin, faoi íon agus spíosraí a cosan fortún. Don buachal simplí, a chunig ach láb an trádbhaile fhíorshaol, bhí an long cosúil le pás chuig dean eile. Ach níor thug an pás seo saibhreas, ach blianta ocras, galar agus obair chrua. Níor heastaí ó galar acu fille tar éis an chéadtaris, ach go minic ní raibh rua acu. Gan airgid, ní raibh siad an ann dul ar ais talamh, mar sin bhí orthú leaningte RAIBH ag seála. Ní mór dún dearmad a dhéanamh freisin bharnéalaigh achtranacha ó thiarta éagsúla, a chuaigh bord áit bith a raibh obair ann. Bhí calafort ag rith le batha agus measca teangacha. Gearmánaí, Sasaní, Lochlonnaí, Flandrais, défa gach duine a bheith aon deich. Chruthí sé seo teannas, cuimhlachtaí agus uaireanta bonnaí deirteoir, mar muir ní raibh an teanga tábhachtach nuair a bhí gá le seáil a hábáil I lár storm. Bhí ann freisin captain, ní uaisle, ach fíor chrua na bhfarraige. Is anmh a bhí siad oilte, ní raibh galar acu in ann scríb nó léamh, ach bhí is acu an gí, na tonta agus na calaforts, agus bhí siad I gceannas go brútúil, mar slí eile níor bhéidir smacht a chonáil. Bhí an fop, an dáin agus an tagla laethúla, mar níor éist an mairnéalaigh tuirseach agus ocras le hordathe de réir tal. Ní raibh crúna na long meánaoiseach ina mionlach, ba iad daoine a benne as a go síolte a chur a síos go bun na sochaí. Daoine nach raibh aon bhealach eile acu, agus is iad sin a cruthí bunús cuacht bhrí na chorpa. Gan iad, ní hocu na longa go calaforts riamh, agus ní hocu na hairí chuig na margaí riamh. Ba iad an colún drama dóachta de Loingseoireacht Mheán-Aois, agus is iad bhó a dúling. Coibadal a ceathair. An chéad heim bord. Salachar, bollag agus flanky. Dóibh siúd galar a chuaigh bord den chéadúr, bhí an nóméid seo cosúil le dul isteach in nabhainn eile. Ó achar, bhí an deich fós ag bratnú go bródúil. Balla ard, crann ag ardú I dró na spéire, rúpaigh ag sníomh cosúil le gréasán dábháin alla. Ach í sé galar chun cos a chur ina beard flucha chun gnéirú na mealtaí as. Ní raibh an long ag bolla séirse ná achtra. Falla sí amad lóbhta, isce sean, jaasc, gurmhín agus alles an duine. Ní raibh sí ina tampel achtraíochta. Ba thuama cura, dágan a bhí le snámh na tunta feadh 7 tunnaí nó mína. An céad rud a bhfuil an mairnéalaigh ná an salachar. Bhí na beard slávan le taise, na rúpaigh sátathe le huisce agus mún, agus gach cornéal a bhí a bholach rianta turas libh seo. Ír bia, fuil hirim tar éis timpistí, eisfearag enamhithe a iompríos na hurlór. Fiú an longas nui, tháinig sé go tapa ina áit nach raibh gleannacht in déanta a chonál. Ní raibh trácara ag an bhfarraige. Bhí gach rud fós fliuch, agus de uisce na bhfarraige isteach sa amad, ag fágáil solann agus sean ina gia. Ach ba iad na Francaigh ba bhó a bhí ag cur isteach. Bhí si de ngach áit, sna hurlór, ina rúpaigh, sna hamacanna, agus uaireanta fiú sa rúchlór, mar nuair a bhí an tbá an tranglamhacht fab freisin. An long, bhí gach spás beag luachmhar. Bhí airí níos tábhachtaí ná daoine, mar sin lína na thurna go dtí a nuas féid. Dá bhrí sin, dágtaí cornéal don feran, áit a raibh sé deachar fiú na cosa a híine amach. Codla sú, go minic ag cumsiú is slua, áit a raibh chorp an cuarsan mar an tacaíocht a bháin. Uaireanta, gúsaí an mairnéalaigh clúdathe le alas. Ní hábháin mar gheall an teas, ach freisin toisc go rith Francach had a bhrolach. Bhí an taise I ngach áit. Gach brat, gach éadaí, láistí de cúpla lá,
bhí sé sátathe le salan agus uisce. Ní raibh is a géine codla tirim. Bhí fuair, taise agus an mothú go raibh na tunta ag dul isteach faoin ghrachan i gcónaí lo. Sna réigiú níos fuaire den Eorop, bhí na mairnéalaigh ag crit le fuair. Sna California teas ar an lámh eile, bhí siad ag plúchach le teas agus espa sna thoranna trangla. Ba iad na hícheanta le líon storm an ceann ba bheasa, níor bhéidir codla. Bhí gach mairnéalaigh a bheith ré le praba suas láithreach agus ri chun na rópaí. Bhí an luasca ar an long cóláidir sin, go raibh daoine ag titim os na háiteanna, a raibh siad a géirí scít a ligean. Níor gúsaí galar mairnéalaigh a chaith na tunta nó a bhúil an clán riamh a ríis. Dá bhrí sin, bhí codla ar an long ina só, nach raibh galar riamh ann. Bhí sé gar, idir briste agus salach. Bhí sé ina chodla le eagla, ina chodla i measc flancach agus camládathe a défach bás aáil in eclaat saníthe. Gach maidin bhí sé sin go raibh siad tar éis marachtáilíthe eile, agus go raibh tráid eile leis an bhfarraige, leis an ocras agus leis an tuirse ag fanacht. Caibid le sé, bia mór. Éisc hirim arán sean agus uisce lán le péisteanna. Tír, fiú i gábán bocht, hí blas ar an mia. Arán uormhacáilte, cabáiste díreach an borc, bana fós t-aon mó. Mór, bhí sé seo go léir imethe. An sin ní raibh an bia ach má chun marachtáil. Agus gach béile bhí sé ina cuimhne, go raibh an duine ina sclói ar an bhfarraige, ní ina bháistear. Ba iad na príomhhéile aiste bia na mairnéalaigh, ná sochairí, písaí crua a rám, bácáilte có fada sin go raibh siad beagnach mar cloch. Bhí siad le marachtáil seachtaní, ná fiú míana, ach bhleith siad mar fúdar agus bhí siad ag titim as a chéile sa bhéal cosúil le ganamh. Comá leis sin, bhí iasc sailte agus trumathe, go minic scadán ná dorcha, sáthaithe comór sin le salan, go raibh sé deachar iad a cagra gan an teanga a gó. Fiol, mo tháinig sé ar cór bith, bhí sé gán agus de gná milte níos tapúla, ná mar a déadhí a ithe. Ach ba an tuisce an ceann ba bheasa. Sna bodalaí tháinig sé go tapa dán. Bhí sé ag gáil agus lán le péisteanna. Dul na mairnéalaigh mar sin féin, ag scogan na larvaí trína, gúid fiacla ná písa fabreice. Chur chud acu fiún ná beor leis, má bhí na soláthataí sin ar an long. Ach bhí siad sin freisin ag dul go tapa. Ba gníomh misní agus riachtainna sé, uisce a ól mir. Bhí is ag gach duine go bhféadfadh sé iad a dhéanamh tin, ach gan níor bhéidir marachtáil. Bhí léithanta an nuair bhí an bia simplí in asnamh. Scris storm soláthirtaí, dí francach an grán, agus rinne badalaí milte láb had a bheith bolla. An sin thosaí an fíor cá. Dí na mairnéalaigh írir, corc na badalaí, agus uaireanta francach, a bhí siad ag mealach tú roimhe seo. Rinne an tocras na teirneacha nára a imíonn, nuair a bhí an bollag ag pian, agus nuair a bhí an neart ag fágáil an chorp, bhí gach písa fiála luachfar. Turas níos fáide, dúling na mairnéalaigh freisin ó galar a bhain le haspa bia úr. Ba an scurbhí an ceann bagúise, galar a scris an chorp, ag déanamh na gumí lóba, na fiacla ag titim amach, agus na créachtaí ag tepriamh leas. Bhí chorp an bharnéalaigh ina créacht oscailte, agus gach lá ina fian. Ní raibh ach cúpla seachtain gan torthaí ná glasraí chun fear sláintiúil a impú ina bhroscar. Dá bhrí sin, ní raibh bia ar an lang ina fóinte áthais, ach ina cúbhne ar a lag. Gach gréim a rám sean, gach sip uisce milte, bhí cosúil le ingne eile sa cónra. Béidir nach raibh sé ag bathú, béidir go raibh sé ag tágáil neart agus ag cur daoine chun tríalach.
nach raibh ach beagán acu ag dul tríd gan cílm. Caibidil a seacht, galar agus pean. Ó scurbhí go créachtaí loba, mir, ní raibh dochtúirí ann, ní raibh luúbhanna ón borc, plantin ná cógasíocht manastrach ann. Ní raibh ann ach salan, salachar agus taise gan deire. Bhí galar an long ina bhreithúnas, go minic níos mille agus níos peanmhre ná bás féin is stoddam. Ba an nábhad ba cúitinta de na mairnéalaigh ná scurbhí. Rinne an tiespa bia úr an chorp a ceannach I gcuine an aiste bia manatanach. Dús, thosaigh na gumí ag fuiliú, an sin bhí na fiacla ag crotha, go tí go raibh siad ag titim amach ceann a ceann. Níor líos na créachtaí, fiú na cin is lú. Ina áit sin, rinne an pus an chorp a ithe, agus bhí an pean ag scapa I donta, gan ligan dómh colla. Bhí is ag na mairnéalaigh gur galar mara a bhí ann, agus bhí is acu freisin nach raibh aon lés Ach bhí scurbhí gach rud. Bhí an tranglovacht agus an salachar ina náit iontach do féisteanna, drankadaí agus círóga. Bhí an chorp fád an bhainnéalach clúdathe le sputaí tocha a bhí áscríbe go dtí go raibh full ann. Bhí inmhitathe laethúla. Déitach gach méir scríbete a bheith ina créacht pus, rud a chur cosc ina rópaí a bhoga. Ní raibh ach nóméid de bhí chun go racha amad salach isteach sceall, agus go raibh sé sin laiste de cúpla lá ina gangrín. Bhí galar scomhóg ann freisin. Rinne an taise agus an deatach ó lampaí óla na mairnéalaigh casacht le fill, agus gach anál ag dóna scomhóga cosúil le tine. Bhain nniu agus etin a gcuid íspartach, go háirithe sna bhfarraige fuaire túi, áit a raibh gach guí ag raibh go dtí na cnámha. Bhí nimhiú cócan tuairteach. Rinne isce millte agus feol lómha fiabras, urlachan agus buineach. Tír, déit bhí brá scíd. Mur, ní raibh an jess sin ann. Bhí an duine 10 leanúint ag tarraingt na rópaí, mar ach sin bhí an fionós látrach. Ní raibh trócara ag na captain. Níor stád an long do duine amháin. Ba iad na galar bheabhracha na cin ba dráma túla. Rinne an manataní, an tranglovacht agus an eagla leananach na mairnéalaigh a bheabhar. Bhí cin ann a stop ag caint, a déach ina tunta fad uaireanta, go dtí go raibh siad ag léim thar bord. Bhí cin ann freisin a phléasc le bhfarraige ag insí a gomrádathe. An long, ní raibh aon áit le rith ó bheabhar duine eile. Bhí cúnaí orthu go léir le chéile, brúta cosúil le beithí agus chunig gach duine an duine eile ag maith go máil. Dá bhrí sin, bhí galar mar chuid doscurtha den airige. Níor siad cead, níor raibhní siad ciontach. Bhí sé go leor a bheith I do duine an long chun a bheith ina níospartach. Agus cé go raibh go leor mairnéalaigh ag marachtáil storm, ag ré ó bhíonaí, nó ag seachans ocras, bhí siad fós ag caille leis an námhíd ciún, a gorp féin, a géal níos tapúla ná amad agus rópaí. Caibidil a hacht. Obair laethúla. Seolta, rópaí agus troid leis an mhaith. Ní raibh saol an long ina achtra, bhí sé ina obair. Obair chrua gan trócara a thosaí maidin, agus níor chríochní sé ach nuair a lig an airige dó. Ní raibh léanta saoire ná scít ann. Bhí is ag gach mairnéalaigh, mar a ngábhah sé an rópa, mar a gcurbhah sé an seáil, mar a gcurbhah sé isce as an ordan go rachaigh an long faoi, agus iad go léir ina deanta. Ba an tráid leis an mhaith an ceann ba hábhachtaí, ba phlátaí troma, flocha iad na seolta, a déach cosúil le scíochán ag ardú na longa ó fad, a bhí le tarraingt, ardú agus ceangailte. Go minic I báisteach le giata ládra. Cuaí na mairnéalaigh sús na crainn ag conál rópaí báistí agus salann, agus bhí gach botún bás. Ní raibh ann ach ligan lámh, agus bhí na tunta ag fanacht chun an chorp a shlogadh. Bhí obair leis na rópaí laethúla. Rinne na rópaí na lámha a scríbe
go dtí go raibh fill ann. Rinne siad gréim isteach sa crecin agus dág siad marcanna pian mhara. Nuair a darí an long cuasa, bhí sé riachtanach ri, tarringt, aistrú agus ceangal. I gcónaí I Jeffer, I gcónaí le scart an bhosún thar an clúsa. Ní raibh aon áit le haghaidh tuirse, fiú má bhí sé gortathe nó tin. Bhí ebrú, mar go bhféadfadh duine amháin níos lú ag an rópa a bheith ina tubaiste. Ní bailú tábhachtach ná uisce a thógáil ón oran. Ní raibh an long tirim riamh. Bhí tunta ag bríse ina taobhanna, bhí uisce ag dul tríd na beard agus bhí báisteach ag dul isteach. D'éibríonn mairnéalaigh feadh uaireanta ag na cádéal, ag doirte an uisce a bhí ag bailiús na carnéal is ísle. Ba obair é gan bhuíochas, tuirsiúil agus ag an céine riachtanach, mar dá nordó an tuisce róard, lóbag an lásta agus chailfeadh an long a choramíocht agus hitteach sí a taobh. Chomh maith leis sin, bhí glanna an Jack, fára an lásta, beathú na néanmhe a impríd an long, mucha, sicní nó cearcha, a bhí go minic mar aintse bia beá. Dá bhrí sin, bhí gach lá lán le dulgaisí ó bháidin go híthe. Chonaic na cuimhintí is deacra le líon storm. An sin, rinne an long fád ina cach mór. Chuaigh cuid acu suas na cláin, daidí cin eile leis an stiúra. Bhí cin eile ag gí go ciún, ag brú na grossanna a minial. An sin, léirí an bhfarraige go raibh an duine ach inróir a dromchla. Bhí obair laethúla na mairnéalaigh gan trócara. Níor lig sé do bhringlóidí, níor thug sé spás do héal príomháideach. Bhí sé ina córaach leanúnach leis an ghae, leis an uisce agus le meáchan na linge. Agus cé go raibh galar mairnéalaigh ag fáil bháis is storm nó ó lámha na bhíodnaí, bhí an cuid is mó acu ag fáil bháis díreach ó chinis. Céim céim, rópa rópa, lá lá. Caibidil a ní, lámh agus meabhair. Conas a dhéaláil siad leis an monotony. An long, bhí an tom ag dul thart go difriúil. Tír, bhí rithim ag gach lá. Airí na gréine thar na pórcanna, obair an bhorm, crunathe an marga, léitanta sire san aglas. B'éidir nach raibh an rithim seo ólas aici. Ní raibh ann ach luasca gan dearan na donta, an scréad monotonach den clon, agus an spéir a bhí i gcónaí mar an ggéine. Do go leor mairnéalaigh ba é an lámh an náid ba bheasa, ciún agus fialtach, mar ní bharraigh sé lárach ach thóg sé an insin go máil. Nuair a bhí an bharraige ciún, agus nuair a bhí an gcuí imimecha, tháinig an síl an long chun stod. Bhí na seálta ag crocha go neamh cumasach, bhí an long ina seasamh, agus bhí na daoine ina sí fad uaireanta gan rud be le déanamh. An sin, tháinig smínte faoi theach, faoi shamhlach, faoi an méid siad ag fille riamh. Le himach dama, tháinig na cuimhní cin chun bheith ina hallucinations. Miúnaigh cuid acu go bhaca siad tulamh an spéir, cé nach bhí opair sa tíirse seo ina ifrin. Chuaigh na mairnéalaigh suas na céasanna, áit an nearna an bháisteach agus an salan dál, agus an gcuí ag caitheamh daoine isteach sa dearcadas. Thios an Jack. Bhí daoine eile ag streicealt chun an stiúra a chonáil. Gach duine a scéal an rópa, bhí sé caiilte agus d'éiteach an rópa lámh a stracha os an nghúileann nó an chorp a ghearra cosú le scían. Chraibh na tunta isteach an Jack, bhí an tuisce ag sile isteach sa lasta, agus bhí na mairnéalaigh ó dortag amach le bicéad, ag fáil amach go má bhí na baralaí agus na málaí sáthithe, go rachaigh an long go tóm. Le líon na stormaí, bhí bás ina gnátrad. Hit duine éigean ón gé, fuair duine éigean bás faoi bharala a hit duine eile thar bord, agus an toc bhí sé imithe sa dearcadas. An bhfarraige, ní raibh aon tarrtháil dóibh siúd a hit isteach san uisce. Níor stop aon duine an long, mar go raibh stodog ina cíl le dochar don ferran fád. Bhí na stormaí freisin ina dríal don creideamh, rinne na mairnéalaigh guí chun dé, ach freisin chuig na níomh fatrún. Glí siad naomh níoclás, pátrún na mairnéalaigh.
Chris siad iad féin, whispered siad gasa, ag creidúnt go bhéadach sé seo cowrú. Do galar, bhí an storm ina córa dhearag dé, pianos os paci, nó raibh nach raibh sé I gceist ag fear immert leis an bhfarraige. Nuair a cúi an storm hart, dóg sé scríos, seolta strócha, césanna briste, chorpanna cotte isteach san bhfarraige gán podger. Agus iad siúd a tháinig slán, déach siad ar a chéile le súla fúla, mar dá méach siad tréistal tríd an ibhrean féin. Mar ní raibh an storm ach fórsa an dúlra. Ba eisper is é a dóg coil níos dibhne nó iad siúd ar an gorp I anam an mairnéalaigh. Don bheanais bhí an storm mar chuid doscare de héal na bhfarraige. Níor ceistí sé an raibh tú seabhar nó bocht, taithí nó nua. Bhuail sé le neart corum ar gach duine, agus gach duine a tháinig slán, bhí isaige gur brunó saol ach freisin go bhféadfadh an céad storm eile a bheith ar an gceann deireanach. Caibidil éin déag, muirí agus néomhde, an eagla ribh ionsaí. Má bhí an storm ina airg an dúlra, bhí na mairí ina bhearg an duine. Do mairnéalaigh na longbheanaise, déadach an rarc ar hotach achtrach ar an spéir a cílian amháin. Bhí bás ag teacht, agus bhí bás ó lámhuirí níos measa ná bás an airige. Bhí farraigí na chorpa bheanaise lán le hinsatóirí. Ar an boltach, bhí mairí ar a doctor na Italianach, díine mar a rebelúnach ar ina crachog ar trádálaithe agus a bharb foirne, gan ar de thuairt ar cá roimh na longa ag teacht. Ar an bheanmhar, hí na corsairs I gceannas. Bhí cuid acu ag gníomhú ina néanaar. Bhí daoine eile faoi bratach rialóirí a bhí ag troid cogaí ciúna ar an mbealach seo, gan iad a dearabú go hoifigiúil. Agus ar an Atlantach bhí eagla orthú galar, mar nach raibh cuacht na stát ag teacht ann, agus tháinig an fear ina íspeartach is spás oscailte anna géin. Do gná mairnéalaigh, bhí ionsaí mairí ina cíl le fhfarraige. Bhí an troid garid agus fultach. Bhuail longa amad le chéile, rinne rópaí agus crúcaí na taobhanna is stracha, agus an sin tháinig grúpa airmde le tua, clamachta agus scinne isteach ar an deich. Ní raibh aon seans ag mairnéalaigh a bhí ag conal rópaí agus ráma ina lámha. Maiscigh full leis an uisce, chuaigh scréicí a mú sa storm. Fuair cuid gin ferran bás lárach. Ceanglíomh daoine eile agus túgiad mar sclábhata. Ní balús ganlúil ná an tagla ribh cowlaigh neamh hod. Le líon ceigi, déadach aon seothach trádála titim mar íspeartach, ní hamháin de bhfarraige, ach freisin de haidjúirí achtracha. Bhí an imíocht ar na bealaí trádála gan trua. Ní raibh trua ag na Sásanig, na Francigh, na Lachlanigh nó na Stáit Ídalacha déan chathach eile. Do mairnéalaigh, ní raibh aon difríocht idir an raibh an sáthach inseite ag gadate nó ag arm rialta. Bhí an torra mar an ggéine. Bás, sclábíocht nó imethe sna dibhnachtaí. Bhí scéalta faoi bhfarraige mar cuid den náhéal. I dórnaí calla, bhí sé ábaláil faoi longa a dimí gan rian. Faoi foirne a díalag mar sclábhata sa deisceart I bhfad. Faoi captaní a clochag ina céasanna mar rabhag. Do galar, bhí na mairigh ina móil níos réadúla ná an storm, mar gur obair dé a bhí sa storm, agus obair an duine a bhí sa bhfarraige, a raibh trua aige, ach dúiltigh sé déan nó. Ar an bhfarraige, ní raibh aon duine inán mothú slán. Déadach aon spéir naimhde a ceilt, agus déadach aon lá teacht chun géirí le hinseí. Sin an fá go raibh na mairnéalaigh ina gotla le scinnena ag a grísanna, agus go minic dúirdaí na captaní an lásta is luachmara a chur I bholach go domhan sa lásta, anas nach galfaí gach rud I gás insí. Ach in dárara, bhí is ag gach duine, má heastaí ó na mairigh nach bhágfadís rud bith. Ní lásta, ní daoine, ní seothach. Caibidil a dó dhéag. Cada iompríg ó grán agus salan go dtí ór agus airí cuimhíocha. Ní raibh longa bhainaise ina seomraí sómara lán le compord.
bhí siad go príomha ina ngearlas trádála. An rud a dumpar siad, bhí sé mar bhunús le saibhres caracha agus ríochtaí, agus ag an nám, céine le saol agus bás daoine gná. Mar ní raibh an ara ach rud, bhí sé arán, fion, ar mór, pádarm agus cáin a bhallaigh na rialóirí ó na daoine a bhí faoi dlí. Ba é an grán an rud ba bhó a iompaí. Bhí an boltach agus an fhfarraige tua, lán le longa, a bhí ag dul le lástaí lán go dtí an imil le grán. Do go leor réigiún san Eorp, bhí grán ón túisceart mar bhunús le marachtáil. Don é, bhí ocras ar callacha agus ní raibh aon rud le hia ag airm umláin. Mar sin, bhí an grán comhlúchfar le hór, cé go raibh sé cosúil le málaí agus baralaí gná ar an deich. An dara seoid a bhí ann ná salan, bloc bán a raibh luach neamh inú sáte aige sa bhanis nó mar atá aniu. Ba é a lig do oil agus iasc a cóbhnú. A bhíochas leis, déitoch caracha stoc a canna don gemra agus saidúirí do turas cógaí. Bhí longa lán le salan ag dul ó iescart na chorpa go dtí an túisceart, agus bhí is ag gach mairnéalaigh go bhféadfadh an lásta a raibh cuma neamh ciúntach air a bheith ina cíal le bás, mar go raibh maidí ó lorg le paisin có mór leis an ór. Ní raibh aon espa amad, láthair, fionnaid agus éireann ann, áthóir a thóg caracha agus adam. Ón túisceart go dtí an deascart, bhí longa lán le roisín, chlár, ólan agus céir. Ar an taobh iompaí fion, ála, faibrití agus spíosraí. Dá fáide ó dheas agus sór, ba é ba cuimhthíocha a bhí na hadaí. Pibir, cenéal, cníomhach. Do bharnéalaigh bochta hí na spíosraí seo rud éigean beagnach miotasach. Chonaic siad iad I málaí agus I gásanna, ach ní raibh aon seans acu riamh iad a bhleise. Bhí siad beachtathe donna seabhar, a déitoch fortún a íoc os beagán pibir. An lásta is luachfara áfach, bhí daoine féin. Bhí sclábhata ina néire a iompaí in deascart na chorpa le céta bliain. Díalog iad ag cálaí I margaí sclábhata, áit a raibh a saol mar luach mála salan nó cúpla borla fiúna. Do bharnéalaigh bhí iompar daoine ina gnátrad, agus dóibh siúd a bhí I príosún faoi dheic, b'éidir nach raibh ann, ach céim eile ar an mbealach chuig oppar sclábhaíochta. Ar na longa, iompaí airgid, boinn, bhfarraige, miútáil, seomha freisin. Ba iad seo a bheall an rusca is mó, mar nuair a bhí marí nó longa nábhad le feiceáil ar an spéir, bhí is ag gachtainna go raibh rud éigean sa lásta a bhí fiú marú. An teire a bhí ag dul trí farraigí bheanaise, bhí sé mar úl an geilleagar, ach do bharnéalaigh ní raibh aon bhrí leis. Níor ich siad arán ó na lásta féin, níor ól siad fion a dumpar siad, níor bhain siad leis an ór a dumpar siad I gásanna. Ní raibh is acu ach a máchan, a bholla agus an rusca a bhain leis, mar déiteach gach mála grán, gach barla salan a bheith ina gúis len an bás I lár na farraige. Caibidal 3 An éirip ar an bharraige. Cé a bhí an buntáiste agus céin fá? Bhí an bheanais ina am nuair a cin an bharraige ar neart ríochtaí agus cathracha. Cé a bhí rochtain ar callaí agus ar CHAOI longa, déiteach sé trádal a rialú, seabhrú agus cogaí a throd I bhfad thar teirneacha a tíre. Don éirip, bhí longa mar a bhí an talamh don airmór, bunús na marachtála agus fáinse cuachta. Ar an túisceart, bhí an hansa ag fás, cánlachas trádala a rinne ceannas ar thrádal an boltach agus na mara tuig. Bhí cathracha mar Lübeck, Gdansk nó Hamburg ina láirúnad seibhreis, agus bhí a lunga ag dul go leanúnach ag iompar grán, achmad, solan agus fianna.
Bhí an hansa ag an buntáiste mar bhí si inán I féin a eagrú. Cabhlach cóchaitin, dlíthe cóchaitinne, cosint cóchaitin bhfarraige. Ach bhí an neart freisin ina cíal le dúseo trú. De gná mairnéalaigh ní raibh múrán airite. Bhí siad fós mar na meáin a chiamáin an trádal, agus bhí an saibhras ag dul isteach I bócaí na trádálaithe. An bhanmhar bhí cuachtaí eile I ceannas, Genoa agus Vénus. Chluch a lunga an Bheasantín an Levant agus fiú an Afraic túig. Bhí siad I ceannas na spíosraí siada agus airí an airthar, a scapa gan sin fud na herpa. Ba a buntáiste ná an misneach chun dul I bhfad thar iscí aiceanta. Ag freisin an gan trúa. Bhí na Bhenéiseach agus na Gnuí ag troid ní hamháin le Márí, ach freisin le na céile agus bhí an bhanmhar ina réimse cogaigh trádála, gan stod dá mairnéalaigh. An Atlantach thosaí riachtaí na Portán Géile, Castíl agus na Flansa a gcuid fórsaí a thágáil. An sin, déiteach an bhfarraige a bheith níos meáiltaí, ach thug sí deisna nua freisin. Turas chuig an onatnid, chuig an agéin, a bhí do galar mar teran an domhan. Cé nach raibh na mór aimsiad geografacha ála sa lua bheanais, ban seo a rugadh na hamanna a bhrúg an Éirip I trá táilte nua níos déanaí. Dí buntáiste ag Sasna agus Lachlan I neart daoine na bhfarraige. Bhí na Normannaí agus na Lochlonnaí ag chur eagla cástaí na chorpa le céadta bliain, agus bhí a slíocht fós ag buint úsáid os na tradiisiún sin. Thig na Sasnaí gan cabhlach nach raibh cumacht ann. Sin an fát ó na siú céad gur chuir siad níos mó béime forbars na Loingseoireachta idir trádal agus chágaíocht. Ach bhí progas an buntáiste an bhfarraige. Cé a bhí longa, bhí naimhde ag a freisin. Cé ina trádal a rialú, bhí troid go leananach chun a conál. Agus cé go raibh caracha móra agus stát ag tógáil a neart na bealaí mara, bhí an progas is airde íocha ag na daoine céine I gcónaí, na mairnéalaigh. Fuair siad bás sna stormaí, fuair siad bás le ocras, tháinig siad mar chreithe do bharraigh. Bhí an Éirip ag fás I neart an bhí, a is ag gach mairnéalaigh, go bhféadach na rópaí brise, go bhféadach na chlár titim as a céile, agus nach glasfach an gcuí I gcónaí. Dá bhrí sin, chas siad le dia, le níomh, le cóirithe a bhí ceapta chun iad de chosint ó rudaí nach dicfog fearr. An Jack, bhí cros go minic sáte isteach I grán an measta, crochta ag an stiúra nó ampar ag an gaptéin. Rinneadh padracha maidin agus ihe, agus údanta le líon na hebre is deachra. Nuair a bhí an stoirm ag réabh na seolta, agus na tonta ag dochtag an Jack. An sin, chléad na mairnéalaigh na padracha níos mó nó mar a ddífrach siad díobh, ag impi hartáil. Clé naomh Nicholas, pátron na mairnéalaigh, an cuide smó. Chuige a chosa siad I nóméad an uafás, ag impi an long a chráú tríd an stoirm. Ach inacha leis an gréid Chríostaí, bhí pisóga ann fleisin. Chréad na mairnéalaigh go bhféadach sé a líthe féin a bhéige, agus nach raibh cead iad a bhrise. Tormascadh fiadóg an long, mar go raibh sé ceapta stoirm a thabhairt. Mesa go raibh ban bord ina droch cóirtha a thorfag an tád. An lámh eile, má bhí na scíoháin ag eitilt timpeall na longa, creide gur animacha mairnéalaigh maravíd a thug rabhadh faoi chúise. Bhí brí ag gach fuam agus gach cóirtha neamh. Nuair a lágan na tunta I gruthanna aisteacha, díflaigh siad faoi aireachtag faoi uisce. Nuair a bhí an ghealach clúdathe ag scamal, chonig siad mar rabhadh, agus nuair a bhí an bhfarraige róchiún, chuir sé eagla orthú freisin, mar go raibh an tost roimh an stoirm níos bogartha ná fuam na tunta féin.
Fiú amháin na captain, cé go minic crua agus forinach, dhéal siad don na credamh seo. Diad fadís mairnéalaigh a cúisí as an tád a thuirst a chatham amach thar bord, nó an crú fád a chur trosca agus paidar, ag creidúint gur bheith sin an t-aon bhealach chun bhfarraige dé a cheacant. I éadóchas rinneadh íbertí fiú ní I gcónaí fultach. Úrannta bhfíorshaol arán iad a caitheadh isteach na tonta mar brontanas don airge. Ach bhí ag gach mairnéalaigh nach raibh roinnt scéalta faoi íbertí daoine ach finshéalta. Bhí an religiún agus na pisóga cosúil le dhá cheol an éon measta. Thug ceann amháin dóchas, chosann an ceann eile ó eagla. Chréad na mairnéalaigh mar bhí orthú creidúint. Gan bhean saol an long, ach cruachás gan deire. Sig na potracha agus na cuarthaí dómh smaoineamh, nach raibh siad ina néanaar an bhfarraige gan tearan, go raibh duine éigean, fiú amháin I bhfad a géin agus dóhaicte ag fearra orthú, nuair a bhí na tonta ag bagartí de thógáil isteach san na bis. Caibidil sé díag. Finshéalta agus airachtaí mhara, crackan, mairnéalaigh agus cuarthaí ón neamh. Ní raibh an bhuair meánaoiseach ach spás isce agus tonta, ba domhan lán de rún a chréid daoine comhláide leis an gréidemh India, agus níomh. Don na mairnéalaigh bhí gach turas an bhfarraige, ní háháin turas tríd an bhfarraige ach freisin tríd an tír finshéalta. An rud nach dúdfadís bhíní siad le scéalta. An rud a chur eagla orthú, ghlach sé cruth airachtaí. Ba an ceann is cuachtaí díomh an crackan, all-faced bhfíorshaolaíochta le tentacles níos faide ná an másta longa, a bhéadach a gréim an t-aonad fád a bhrú. Díomhrach siad faoi I ghlallaí na dúscart, an muir bhaltaí agus an muir thuaig. Dúirt siad go raibh sé le feiceáil nuair a bhí an bhfarraige ciúin go toban, agus rinneadh tiúb agus dorcha an tuisce. Créad go leor mairnéalaigh go raibh a bhí taobh thiar de na longa a bhí imithe gan rian. Ba bhagart eile iad na mairnéalaigh. Bhí an náránaíocht níos áile ná goch angel, ach thug sé bás. De réir na scéalta, thuaigh na mairnéalaigh na cailagacha. Rinne siad a gcuid grúga a cír le círe ór, agus bheall siad mairnéalaigh a hit isteach san bhfarraige mar a trans. Dúirt go leor nach raibh siad seo ina gná créatóir, ach anamacha ban a fuair bás mór, agus a bhí ag díaltas na daoine beo anois. Ní raibh aon espa dragan mhara agus na hracha a chur timpeall longa iomlána agus a haring isteach iad san na bis. Mheánaigh roinnt daoine gur chonaic siad súla lasrach an airachtaí sa darchadas. Daoine eile gur leagan na tonta I gruch béal olmhór. Agus os rud go neanóg na scéalta a achrá I ngach Calafort. Chréad na mairnéalaigh go raibh rud éigean iontu. Ní háháin airachtaí a bhí ina gcomharthaí a chur uafás orthú. Chonaic na mairnéalaigh cuarthaí neamh, sploncan na solais a bheadh siad mar ghabhad díoga nó t-aon aisteacha ag damhsa na measta, a dtugtar anois t-aon naomh elmo. An sin dúirt siad gur dia féin a bhí ag cur inniuúil dóibh an marfadís nó an bhucadís bás. Úrannta chur an ráirc seo dóchas agus úrannta scóil, mar nach raibh gach cuartha ann a léamh mar rud maith. Bhí na finshéalta cosúil le salan gurtaí na mairnéalaigh. Gul siad ach chunaigh siad beo iad freisin. Mar gun na scéalta faoi airachtaí agus mairnéalaigh, b'éidir nach méachann ach follantais, agus bhí an follantais níos measa fós ná an eagla. Dá bhrí sin ícheanta dorcha nuair a bhí an long ag luasca na tonta, agus an mhuí ag gáils na rópaí. Díflaigh na mairnéalaigh scéalta faoi crackan, faoi mairnéalaigh, faoi dragún agus cuarthaí ón neamh. Agus bhí ag gach don acu, má déach siad thar bord, úr amháin ró mhinic. B'éidir go bhfeicidís rud éigean nach mbeadh siad ag iarraidh eicáil. Caibidil 7 déag. Nóméadáile, taobh rómán súil na farraige.
cé go raibh an saol long meánaoiseach lán de halachar, eagla agus fliuch, hí nóméid ann fiú a domhan go deá I gcuimhne. D'fhéadfadh an airige a bhí ina tuama agus ina mealacht lá amháin, a háileacht a nochta an lá dór gcionn. Chomh mór sin gur tháinig fiú an mairnéalaigh is tuirseach chun ciúnis I iontais. Ba iad na maidjinacha an bhfarraige thiún an ceann ba áile. Nuair a d'oidigh an ghrian as an spéir ag de thú na tunta le hór agus purple, rinne an criú fád dearmad an ocras agus an bíon feadh nóméid. Thug an tost cura isteach ach le fuam isce ag bualadh an bhaile, an tuiscint go raibh an domhan níos mó ná gach imní, agus go raibh an duine cé go raibh sé cóbeag I gcuine na heiliminte ina cuid de. Do go leor mairnéalaigh Bead na lí na gréine seo an t-aon luach saothar as cruachás an turas. Bhí na hícheanta nuair a seol siad an spéir le réaltaí iontach freisin. Halamh bhí si go minic cailte I measc an deataí agus seoilte na lán níochtaí. Ach, I lár na bhfarraige, ní raibh aon rodán a d'fhéadfadh in uile a ceilt. Bhí na pointí gan áireamh neamh cosúil le léirscáil mhór, ag tréirú níos fáide nó mar a d'fhéadfadh aon duine teacht. I nóméid den sort sin, fiú an mairnéalaigh is crua tháinig chun bheith ina bhrongládach, ag samhlú go raibh na réaltaí ag taispáint an bhealaí chuig saolta nua. D'fhéadfadh an bhfarraige dríocht a dhéanamh le tost freisin. Nuair a bhí na tunta córéile scáthán agus an long ag dul go máil, bhrá daoine go raibh siad fionraí idir gá spás. Spéir agus isce a bhí cuma mar an ggéine. I nóméid den sort sin, dúirt na mairnéalaigh go raibh siad ag dul tríd scáthán dé. Ba rairc a thug dáchas go bhféadfadh an bhfarraige, bhéidir nach raibh si I gcónaí ina náthad, agus údanta d'fhéadfadh si a bheith cineálta. Bhí cuimhneacháin áthais ann freisin, nuair a bhí an long ag dridim le calafort, agus bhrá na mairnéalaigh bolla na talún, nuair tar éis seachtaní dál isce láfa déadfadíis torthaí úra a bleise, nuair a chunnadh siad deataí ag ardú os cionn an trádálaithe ó fad. Bhí na cuimhneacháin bhaige seo níos luachmhar a dóibh ná an tórs na lástais, mar chuir siad I gcibh na dóibh go raibh saol ann lasmuid an bhfarraige féidir fille air. Ach bhí an taobh rómánsúil den bhfarraige cailte. Tháinig cuimhneacháin éile go tapa in ionad stoirmeacha, galar agus ocras eile. Ach ba iad na cuimhneacháin seo, na réaltaí, an téirí gréine, an tost agus an céad bhollag den talamh a chur na mairnéalaigh fille an bhfarraige. Cé go raibh is acu cé cócrúlach a d'fhéadfadh si a bheith. Mar cé go dóg an bhfarraige, úranta thug si freisin. Agus bhí an rud a thug si cótháileann sin gur éitocht duine cuimhneamh go dtí deire a seoil. Caibide le 8 Ag fille an galafort. Sonas máltach agus fallantas I pácaí. Don na mairnéalaigh bhí fille an galafort ina nóméid a bhí ag fanacht leis le seachtaní. Bhí an ráirc an talamh an spéir, bolla an deataigh ón na tia agus glíoch na nína ón glodach. Bhí brí amháin lo. Bhí si beá. Bhí an long tachta agus déadfadíos dul síos an tulamh tirim a bhí tar éis turas ada, níos deocra, níos cinnte agus níos fíor ná riamh roimhe seo. Ach bhí an áthas máltach. Tar éis dómh dul síos ón dic, tháincas an túram go minic go raibh an luach saothar as seachtaní fliuchta agus eagla log. Sibhríonn na ceannata agus na captain na hairí a impríd, agus fuair na mairnéalaigh ná fá, nach raibh go leor ach fad cúpla lá seoil sa calafort. Dól an cuid is mó den airgad láthrach I dórnaí. Ní amháin mar go raibh tartarthú an bhíon, ach mar go raibh is acu go mbeadh siad an líoch ais an longa lua. Bhí fille an galafort freisin ina bhagatí, mná I dórnaí, cearbachas, trídeanna. Bhí gach rud ag fanacht leis na daoine tuirseacha agus ocras. Bhí séal an calafort chomhánaigh leis an bhfarraige. Feadh beagán airgid, déad bhí pléisiúr a ceannach,
ach freisin gach rud a caileada. Galar mairnéalaigh a cúi I ddír, díl siad an long níos boichte fós, na mar a bhí siad nóair a dág siad é. Bhí daoine ann freisin nóir fill a dealaigh car be. B'éidir go rath é siad. Tar éis mína an long, bhí nice leis na daoine muinteata ag dul I leige, agus níor bhéidir leis an mairnéalach a bhí cleachtathe le gluaiseacht leanúnach, marachtáil go ciún an talamh a tuile. Rinne calafort ina deach, agus ba é na turas an bhfarraige an t-aon bhealach chun éalú ó na bholontas féin. Dá bhrí sin, bhí fille an galafort ach meala somas. Tháinig na longa ISTEACH, hui daoine I ddír, ach glí an airge ais. Agus dil na mairnéalaigh, cé go raibh is acu, cé bhéad uair a bhí siad gar do bhás an deich, mar cé gur fuailó an airge, níor féidir leo marachtáil gan I. Mar sin a chríochnaí gach turas, ní le bua, ní le saibhres, ach le tuirse, agus an tuiscint gur sos amháin a bhí ann roimh códach eile. Thug an calafort sos, ach níor thug sé suamhnas riamh, mar do bhaintear na meánaoiseacha, a chuí bord uair amháin, rinne malacht an saol méir nach bhéadhí a caitheamh amach as an nglaí a thuile. Go raibh maith agat as éisteacht, más maith leat, fáglámh suas agus síntús, mar a bhfuil tú cheana féin. Slán go fáil, yeah.